Ya, karena besok orgen basuah bayi, ya. Iya. Samo salamaik hari patang, samo indak baradiak situ. Batua. Inilah sobat tiap malam, sobat lima kawin. Alhamdulillah, manusia. Hei. Dari tadi aku apa gitar ke mana? Bamain orgen, si Cokok yo dek namonyo. Ado lah dek Mak Depa. Mak Depa musik namonyo. Kok ado iyo lah nan basalah. Minta maaf karena kito. Lah dek tasingguang, lah dek kana, lah naiak, lah dek tageser, lah ka turunnyo. Manga lah tagak pulo di muko ang. Ah, baa ko namo MC-nyo, indak tabaok sato. Dek karano inyo maonggoh-onggoh sajo. Dari tadi inyo mamparatikan HP-nyo sajo. Iyo. Samo salapeh di ari patang, si bunsu indak baradiak, si tuo indak bakakak. Batua, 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 batua. Kecek-kecek urang, kalau lidah indak batulang, lah ka Medan kamari bakato. Batua. Bila jamaah kami pintak maklum, kami anak mudo matah, umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang. Batua, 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 batua. Kok ado katakan kami baco sajo, kok tasabuik namo jo gala, kok. Batua, batua, batua. Ah, iyo. Suko jo rilah kami pintak. Yo, yang kok di ama lah pacah, mukasuik lah sampai. Batua. Ibaraik balayia di lah tibo pulo ka pantai. Iyo. Ibaraik lah bajalan lah tibo di bateh. Bateh. Ibaraik balabuang di garam ramai. Iyo. Ayam nan manang kukuak badarek, iyo, ayam nan kalah sayok lah maripai. Nah. Ibu bapak ka tingga jo galak badarek. Iyo. Kami ka pulang jo hujan badai. Badai. Nan ketek botolnyo 3.000, nan gadang 10.000, yo. Itu kan ubek, yo. Dioles sajo tigo kali sahari. Ndak ado ka pantun doh, tu contoh. Pantun. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam sarawa. Nyampang dunsanak ado acara, undang-undang jugolah kita, ya. Nah, itu ya. Ambo lai. Yo. Kok jadi sanak mambali peyek, usah lupo makan samo nasi. Kok jadi juo sanak nan lain ka baralek, undang-undang sajo kami. Ah, banyak. Kok ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Batua. Ah. Kok ado dunsanak alek gadang, ha? Undang-undang juo kami kamari. Ah, karapek tu kecil gadang lah. Iyo, iyo, iyo. Ndak ado sabuah lah. Bia alek sanak rasu, biapun alek urang babini. Ado ciek lai. Apo tu? Nak duo pantun sairiang. Tigo talampau banyak bana. Ah, kok jadi sanak mananam batuang? Yo. Tanamlah di tapi rumah awak. Jan tanam lo tapi rumah sanak. Iyo, biko rugi awak. Jadi yang ketek 3.000. Alah, alah, alah. Oke. Ya, kita balik dulu bersama MC kita Zul, ya. Iya. Yang ketek. Kepada